Bia kɛ mal ji̱ Kuɔth diaal, ci nɛ yɛ ner, kä ci nɛ yɛ ciöl kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n. Te kɔn kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn this week. Kä quarter in diɔ̱ɔ̱kdiɛn as well, right, kɔn kä buk in cɔal i̱ Mark. Cikɛ min ci kɔn liŋ kä ni̱n tin ci wä. Kä cäŋ in jol, kɛnɛ cäŋ in te wä kɔn kä cäŋ in rɛwdɛ, kɛ Monday, right, kɔn kɛ calling Levite and the question of fasting, ɣöö nɛnɛ ciötdɛ cɔal kɛ Levi. Min cɔal i̱ Matthew Levi, raan thol bokä, tax collector, kɛnɛ ɣöö nɛnɛ thiec kɛ kui̱ thik, kä jak Jɔ̱ɔ̱n tëë ci kulɔ ruac kɛ Yecu, kua Yecu lɛ thiec ɣöö nɛnɛ ŋu ci ji̱ kɔaru ci kɛn thek kɛ jɛ mɔnɛ. Ram mi bi bɛ lat kɔn kiɛ bi Monday bi ben summarize kä kɔn dämandan ni Gatluak Kɔŋ kä Nebraska. Excuse me for that. Dämandan ni Gatluak Kɔŋ Gua̱n Muɔc kä Nebraska. Jɛn bi kɔn luäk kɔn kɛ bɛ lesson ɛmɛ bɛ ben lat kɔn. Ci lɔcdan tɛth kɛ ci kuäär Kuoth cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn jak kɛ cop kɔn cäŋ ɛmɛ. Ci wä kɛ rɔm kɔn kɛ wi̱dan jɛ kɔn kä Mark, ci wä kä 2, bɛth 27, wä kä 28. Ruacɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ci Yecu kɛ jiök ɛn ɣöö cäŋ lɔ̱ŋkä ca lat kɛ kui̱ ran ɛ ciɛ ran kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä, kɛ kui̱ cɛ mɔ ɛn gat ran. Ɛ jɛn la kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä mɔnɛ. Jɛn bɛth rɔm kɔn kɛ wi̱dan, but kɛ ŋuath ɛmɛ banɛ focus kä Mark. Ciök Bible tin bi kɔn kä guic kä jɛn ciök ti kɔn thinɛ. Banɛ kuën kä Mark ciök kä 2, bɛth 13, wä kä 22. Kɛ ŋuath ɛmɛ bä dämandan ni Gua̱n Muɔc Gatluak Kɔŋ bɛ welcome, brother, bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth kɛɛl bi lesson dan bi ku ben summarize kä kɔn kä bi cu pal too. Thank you. Gɔaa liak tɛ Kuoth. Ɛn ci kɔn cɔl kä ci kɔn yop rɛy ni̱ni diaal ɛn canɛ naŋ. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth Nhial kä la kɔn ɛ yopɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kɔn laŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny lɔcɛ tɛth gua̱a̱ra. Kä cikɛ ka̱m buay ɛmɛ. Kä cikɛ cɔl gua̱di̱n kä ba bä nhiamdu. Kɛ ka̱m yiëëdu gua̱di̱n kä bä kɛ bo̱th. Kɛ ladiɛn mɛni cɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛ kɔn la̱r Kuoth Nhial. Ɛn yop kɔn in jak kɔn kä nin kä ker kɔn. Ti lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä baŋ jek. Ɛn banɛ ko̱ kä riet gua̱ndan. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ liŋ kä ram in kä nyimandan in bo̱o̱th duɔ̱ɔ̱r. Ti kɔn kä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Buk in ki kɔn tuɔk kɛ jɛn pay ɛmɛ ki kɛ kɔr pɛn dhaŋ diɔ̱k. Ti banɛ wä thi̱n dee ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ko lat ni thuk Kuɔth ti gɔw kɛ thuk Yecu ti cɛ lat naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti ci Yecu kä lat kɛ kui̱ ben ŋädɛ. So kɛn bɛ ben nyuɔth kɔn ɣöö kɛ ŋuni ci Yecu kä lat. Kɛ cu Mak ruac mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Kä gɔaa ɣöö banɛ rɔ pal piny kɛ liɛŋ kɛ kɛn pɛth dhaŋ diɔ̱k ti. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ liŋ kä dämandan ni David kɛ tuk ŋi̱i̱kädan in cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ la mɛ ci lar Sabbath school ki Sabbath afternoon. Cɛ ruac mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kä cɛ ruac mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä mëë ci Yecu lat kɛ kui̱ nɛn ti bɛc pa̱nykiɛn ni ti ci Yecu kɛ jakä gɔaa. Ce̱tkɛ mëë ci rom kɛ gat da̱ŋ ŋuan ti jäl kɛ dämandiɛn kiɛ jäl kɛ mɛ̈ɛ̈diɛn. Cikɛ ben ko bi kɛn dämandiɛn bi kɛn nööŋ Yecu. Ko bi puɔ̱nydɛ bɛ ben dee ben gɔaa. Thon ɛmɔ ci lesson an lat ɣöö nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö jäl mäni kiɛ gaat man ran. Jälkɛ kɛ ram mi tekɛ juey mi dee wä jakä gɔaa. Nyoth ni nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ ci Yecu cu ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ nhök mi di̱i̱t mi ci kɛn ɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ. Mɛni kɔn banɛ mi ciën ɛmɔ banɛ jɛ la̱t bä kɛ ɣöö banɛ nhök in ci Yecu kɔn kɛn kɛ jɛ. Banɛ jɛ ji̱l, banɛ jɛ dhil nyoth ɛ jɔc. Banɛ dhil ŋa̱th ɛ jɔc kɛ ɣöö banɛ nhök banɛ jɛ nyoth ɛ gɔaa. Kä cäŋ rɛwdɛ ca ruac mi gɔaa ben lat ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛn ɣöö ciöt Yecu kiɛ ciöt Libai kɛnɛ thiec kɛ kui̱ thik. Ciöt Libai kɛnɛ thiec kɛ kui̱ thik. Ji̱ Juudh kɛ gua̱a̱th ëëdan kiɛ nɛy tëë la thol thol bokä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. La nɛy ti ŋuan kiɛ ji̱ Juudh dualkɛ kɛ kɛ. Kɛ nɛy tëë thol kɛ thol bo̱k. La kɛn thul kɛ pek mi ci jɛn pek ɛn ca dee la kä kä ɣöö nɛnɛ dee kɛn thuɔl kɛ jɛ. La naath ɛ dual kɛ kɛ kɛn thuɔl thol bo̱kä. Mi tekɛ rɛy naath la nɛy dee kɛɛl kɛ tɔ la kɛn ɛ dual kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti la naath mac. Cɛ dee lɛ jɔɔc ɣöö kä nɛy ti mac naath. Kä pek kɛn ca lar inɛ nɛ ba la̱t. Kä lɛr kɛn lɛ wä rep cɛ lɛ ci mi gɔaa ɣöö dee kɛ lɛ te rɛy naath. Ci kɛn dee lɛ te kɛɛl kɛ naath kɛ ɣöö kɛ nɛy ti mac naath. Kɛ nɛy tɔ̱ cɛ dee lɛ gɔaa dee kɛ lɛ ja̱l kɛ naath kɛɛl. Dee kɛ te go̱lkä. Nɔmɔ jɛn i̱ ci wee te kä mëë ci te rɛy cärɛ ji̱ Juudh kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Wee guic kɛnɛ mi ji̱ ram kɛl kɛnɛ i̱ tin thuɔ̱ɔ̱l thol bo̱kä. Ci cuɔ̱ŋ ni kɛ bi te kɛɛl kɛ naath. Kɛ mi ti̱i̱t rɛy naath guɔ̱mɔ bɛ jɔɔc i̱ ca mɛn latkɛ ca bi liŋ. Ki mi latkɛ cɛ bi wä lɔc naath. Kɛ ɣöö ti nɛy ti ma̱a̱c naath tekɛ rɛy kɛɛl kɛ naath. Nɔmɔ jɛn ɛ guic Juudhɛ mëë ci Yecu ben ben kɛnɛ gui̱cni ca̱r ɛmɔ cu ŋa̱ŋ nɔm mi di̱i̱t cu tuɔɔk kä ji̱ Juudh kɛ Yecu. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔc ɔ cu te thiecni ti ŋuan ti kualɛ thiec Yecu. Kɛ kui̱ kä ŋuani tin ci tuɔɔk tin ci kɛn kɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ ruac mi bec bec mi go̱o̱r ɣöö banɛ te päl piny kä ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋu kɔn kä Baibol kä Mak ciök 2 bäth 13. Dee kɔn ɛ kuan ɛ wänä kä 17. Yɔ banɛ wä kuɛn bä kä 18 ɛ wänä kä 22. Ɛ jɛn ti ruac ɛmɛ kɛɛliw ɛ lat kɔn ɛmɛ kä Monday. Ɛ jɛn ti thi̱n ɔ. Kä Mak ciök 2 bäth 13 ɛ wänä kä 22. Jɛn ti ruac ɛmɛ kɛɛliw thi̱n ɔ ruac ɛn ca latdɛ kä Monday kiɛ cäŋ rɛwdɛ. Ɛŋu ci Yecu ɣöö lat? Ɛŋu ci rom kɛ ji̱ Juudh kɛ jɛ mɔ kiɛ ji̱ Pɛrisi kiɛ ji̱ gɔ̱rkä? Ɛŋu ci rom kɛ käm kɛ Yecu? Kä ciök kä bäth 13 ɛ jɛn ɛnɛ cu Yecu lɛl wä ja̱l kä baar. Cu naath diaal ru duɔl jɛ kä cu kɛ ŋi̱eec. Mëë ci Yecu wi̱i̱ kiɛɛr kiɛ wi̱i̱ yiëër gekä baar. Ci nɛy diaal cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö wa ruac in lat Yecu wa liŋ. Ci nɛy diaal wä lo̱ŋ kɛ ɣöö ba ruac in lat Yecu ba wä liŋ. Gua̱th in ɣöö ro̱ŋ na thi̱n gekä yiëër kiɛ gekä baar. Ci nɛy diaal wä kɛ ɣöö ba ruac in wëë lat ba wä liŋ in Kuäär Yecu. Cu naath cu wä kɛ ɣöö bikɛ ŋi̱i̱c ɛn wä Yecu thöp. Bi kɛn wä liŋ ɛn ɣöö ɛŋu lat Yecu mɔ. Cu nɛy diaal wä ɛmɛn ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi. Cukɛ wä ɛn gua̱th wä rom kɛ naath kɛ Yecu thi̱n. Bäth 14. Kä min jälɛ cuɛ Libai gat a poth nɛn nyuurɛ gua̱a̱th thandukä thol bokä. Kä cuɛ jɛ jiök i̱ guurä cuɛ rɔɔdɛ jiɛc kä cuɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ruac in ci Yecu wä lat. Kä jɛn ruac in no̱o̱ŋ thiec ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö guickɛ jɛ ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ kɛk nɛmɛ da̱a̱n ɛn ɣöö kɛn ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi kiɛ Juudh. Guic kɛn ɛ nɛy tin thuɔ̱l thol bäkä. Ci kɛn kɛ guic ɛ la nɛy ti gɔw. Guic kɛn kɛ la nɛy ti jiäk. Ti ci dee ti kɛɛr ɛ ina. Duundɛ wä mëë ci Yecu ben. Wee cɛ raan Libai cɔl cɛ jiök i̱ guurä ɣä. Cua cu guɔ̱ɔ̱r. Kä bäth 15 kä min nyuurɛ gua̱a̱th mi̱eth cuɛ Libai ti thuɔ̱ɔ̱l thol bäkä kɛnɛ ji̱ dueeri ti ŋuan nyuurä kɛɛl kɛ Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkɛ jɛ ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn Yecu cɛ nyuur kɛ nɛy diaal kɛɛl. Nɛy diaal tin thuɔ̱l thol bäkä mɛn jaak mɛn nɛy diaal ɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛɛl. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëë wä Yecu kɛ mɛ lat ɛ ruac Kuɔth. Kä bäth 16 mëë ci ji̱ gɔ̱rä Pɛrisi gua̱a̱r Pɛrisi jɛ nɛn ɛn ɣöö mi̱th Yecu kɛɛl kɛ ji̱ dueeri kɛnɛ thuɔ̱ɔ̱l thol bäkä. Cu ji̱ kɔaarɛ thiec i̱ ɛŋu mi̱th Yecu kɛɛl kɛ thuɔ̱ɔ̱l thol bäkä kɛnɛ ji̱ dueeri? Nɛmɛ jɛn thiec ɛ ci wä tuɔɔk. Ɛ ca wä thiec Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö ci Yecu ci nyuur kɛɛl kɛ thuɔ̱ɔ̱l thol bäkä kɛnɛ nɛy diaal tin ji̱ kɔaarɛ mɛni nɛy diaal ni wä liɛŋ. Ŋuɔ̱mɔ ci ji̱ Pɛrisi cu thiec ɛn ɣöö kɛ ɣöö ci kɛnɛ nɛn ɣöö ɛŋu mi̱th Yecu kɛ ci thuɔ̱ɔ̱l thol bäkä mɔ. Nɔmɔ ci kɛn ɛ kulɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn ram ɛn bä ɛn Kuäär Yecu. Ɛ jɛ ram ɛn bä kɛ ɣöö bɛ dueer kiɛ nɛy tin jiäk tin guic kɛ jiäk bɛ kɛ ben jakä gɔaa. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ liŋ kä ŋi̱i̱c ɛ pan kä jɔw dämandan ɛn ɣöö cɛ ji̱ juɔ̱thni tëë bä kɛ kui̱ kä ɣöö bi pua̱nykiɛn min gɔaa cɛ kɛ ben jakä gɔaa. Duŋni ɣöö wa ci jɛn gɔɔy kä ruaadɛ bä kɛ ɣöö bäkɛ kɛ ɣöö bi pua̱nykiɛn gɔaa kɛ ɣöö kɛ juey yee tekɛ kɛ. Duŋni ɣöö cakɛ päl kä bä mɛni dueerkiɛn tëë ci käŋ la. La ɣöö bi nyuuth ni ɣöö la dee bikɛ Yecu kɛ ɣöö bɛ dueer ben woc bɛ kɛ ben ka̱n. Jɛn ɛ ci Yecu ɣöö lat. Jɛn ci Yecu ɣöö lat ɛ bä kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal tin guic ru tin guic kɛ kɛ nɛy ti jiäk ci Yecu kɛ ben ciö rɔɔdɛ. La nɛy ti gɔw kɛ ɣöö kɛ nɛy tin bi Yecu kɛ kui̱diɛn. Ɛ jɛn ku thiecä mi la tuɔɔk ɛ jɛ mɔ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ɣöö tëë ci bath rɛy cärkädiɛn guic kɛn ɣöö rɛy ŋunikiɛn kɛ ɣöö ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi tëë ti thi̱n. Cikɛ bath rɛy cärkäkiɛn guic kɛn ɣöö ɛn ciaŋ ɛ tëëkɛ ɛ jɛn ciaŋ ɛn gɔaa luɔt rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee na wäkɛ jɛ. Ɛ jɛn kulɛ te ŋa̱k nɔmɔ di̱i̱t ɛ bä kɛ Kuäär Yecu. Kɛ ɣöö ci Yecu ben kä kɛ kɛ ɣöö cɛ kɛ ben nyuɔ̱th ɣöö nɛmɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn luɔt rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ku thiecä mɛ lɛ ben ɛ ɣöö i̱ ɛŋu mi̱th Yecu kɛɛl kɛ ji̱ dueeri kɛnɛ thuɔ̱ɔ̱l thol bɔkä. Kui̱ kɛn ɛ ɣöö Yecu bëë kɛ kui̱ ji̱ dueeri. Kɛn ɛ cop lɔcdiɛn ɣöö Yecu bëë kɛ kui̱ ji̱ dueeri. Kɛn ɛ nɛy tin lat kɛ ci kɛn ci gɔw ce̱tkɛ thuɔ̱ɔ̱l thol bɔkä. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ kɛk ɛ ɣöö nɛy tin thuɔ̱ɔ̱l kɛ thol bɔk. La ka guic kɛ nɛy tin ma̱a̱c nath. Kä ram mi mac naath kiɛ cuär ca go̱o̱r kɛ bɛ te rɛy nath. Kɛ la guic kɛ ta̱rɛ rɛy nath bëë kɛ ɣöö bɛ min kual iŋɔak. Cɛ bek kɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi bi la rɛy nath. Ba bëë kɛ ɣöö bɛ ben kual ŋɔaani. Nɔmɔ la guic kɛ nɔnɔ. Ci kɛn ɛ cu guic ɛnɔ. Duru ci jɛn duɔ̱ɔ̱p bëë guic Yecu ɛ jɛ. Yecu bëë kɛ ɣöö bɛ na ben kän. Kɛ ɣöö ben ji̱ dueeri kɛnɛ nɛy diaal tin kuac kɛ ku bɛ kɛ ben nyuɔ̱th thuɔ̱k. Bɛ ben 17diɛn. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci Yecu mɛmɛ liŋ, cu kɛ jiök i̱ nɛy tin puɔl pua̱nykiɛn ci kɛn ki̱m go̱r. Kä ci jua̱thni go̱r kɛ ki̱m, kɛ kɛn go̱r ki̱m. Ka̱n ben kɛ ɣöö bä ji̱ cuŋni cɔl ba kɛ kui̱ dueeri, kɛ kui̱ ji̱ dueeri. Amen. Nɛmɛ ɛ jɛn ka̱th ɛn jakɔn kä cuŋ ɛn wal. Kuäär Yecu cɛ ji̱ Pɛrithi jiök i̱ nɛy ti puɔl pua̱nykiɛn ci kɛn ki̱m a go̱o̱r. Ɛn nɛy tin ŋa̱ckɛ ro̱o̱ i̱ ti pua̱nykiɛn kɛ riɛk kiɛ ti kɛ juey ɛ kɛ la wä duel wal tɔ. Ŋäc kɔn ɛn täämɛ mi thil i̱ juey ci dee min wä kä ki̱m kɛ ɣöö ba i̱ wä thɛm. Kɛ ɣöö guic rɔ thil i̱ juey thilɛ mi dee i̱ wä go̱o̱r kä ki̱m. Kɛ ɣöö guic jɛ thilɛ mi te puɔ̱nydu. Duundɛ mi ŋäc jɛ tëëkɛ mi te puɔ̱nydu la wi̱i̱ duel wal kɛ ɣöö ba mɛn te puɔ̱nydu mɔ ba wä guic kɛ ɣöö ba gɔaa. Nɔmɔ ci Yecu rɔɔdɛ cɔl kɛ jɛ ɛ ɣän ki̱m. Yecu cɛ rɔɔdɛ lat ɛ jɔc. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛ jɔc ɛn ɣöö ɣän ɛ ɣän jak naath kä tëk. Ɣän jak naath kä gɔaayɔ. Ɣän la ki̱mɔ min jak raan kä tëk, min jak raan kä tëk. Nɛy diaal ɛ ŋa̱ckɛ ro̱. I̱ kɛ nɛy ti bɛy pa̱nykiɛn. Ɛ kɛ bäkɛ kɛ bäkɛ ben jakä gɔaa. Ɛn ni nɛy tin guic kɛ ro̱ i̱ gɔw rɛy cɛrɛdiɛn. Ji̱ Pɛrithi cikɛ ro̱ guic ɛn ɣöö i̱ kɛ nɛy ti gɔw. Ɛ cɛ dee lɛ gɔaa bä ɣöö dee kɛ ruac in Yecu, bi Yecu kɛ jɛ dee kɛn liŋ. Jɛn ku kɛn lɛ guic ɔ ram mɛ ci ram mi gɔaa. Kɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ ji̱ dueeri kɛnɛ nɛy tin ŋa̱c kɛ naath. Ram mɛ ci ram mi gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱ cu ŋa̱k nɔm cu tuɔɔk thi̱n. Yecu wee jiök ɣöö nɛy ti puɔl pua̱nykiɛn, nɛy ti puɔl pua̱nykiɛn ci kɛn ki̱m ɛ ɣöör. Nɛmɛ ruac mi bec bec. Mi dee kɔn ɛ tit ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dan nhiam gua̱a̱r nan ɣöö banɛ ɣöö gɔaa. Ɛn ɛ gɔaa ɣöö wanɛ nhiam Kuɔthdan. Wanɛ rɔ pal piny nhiamdɛ. Banɛ riet puthkä, riet kɛnkä tin cɛ nööŋ kɛ kui̱dan banɛ kɛ liŋ. Canɛ nyuur nhiamdɛ ce̱tkɛ mi ci kɔn nyuur ɔn tɛmɛ nhiamdɛ. Ɛn wanɛ nhiamdɛ. Banɛ riet kɛnkä te ci Yecu kɛ lat. Banɛ kɛ wä jek kɛ wä bikɛ kɔn kɛ mi wi̱i̱ kɛ kɛpɛ la nyinku. Ce̱tkɛ mi ca i̱ jiök kɛ duɔ̱ɔ̱r walɛ ɣöö math walɛ ti kɛ bi tëk. La ka guuri ni kɛ pekdiɛn kɛ ca lar ɛ dɛk tɔ. Mɛn rɔ kɔn bä ci Kuäär Yecu kɔn jiök i̱ biakä. Wanɛ nhiam Yecu kɛ bi kɔn ɛ nɛy ti kɔk. Kɛ Yecu jɛn ŋa? Ɛ jɛn ki̱m kiɛ jɛn tëk. Ram mi ci wä nhiam Yecu ci tëk mi do̱raar jek. Cu ŋäk nɔmɔ cu tuɔɔk nɔ kä Yecu kɛnɛ ji̱ gɔ̱rä. Yecu kulɛ jiök ɣöö ji̱n mi puɔl puɔ̱nydu ci ki̱m dee min go̱o̱r. Duundɛ ɣöö nɛy den ŋäc rɔ i̱ thiek pa̱nykiɛn kiɛ ti pa̱nykiɛn kɛ juey bikɛ ki̱m go̱o̱r. Ya mi wä kɔn kɛ wä nhiam. Cu ruac mi dɔ̱diɛn tuɔɔk kä thiec in ca thi̱n i̱ Yecu kä ɣöö kɛ kui̱ thiek. Ca thiec nyɔk kɛ mi thiec kɛ jɛ ɣöö ɛŋu Ci ji̱ kɔaaru cikɛ mi̱eth thɛɛw. Kä thik ji̱ kɔaar Jɔn. Nɛmɛ kä cio̱k kä bäth 18. Ɛ jiɛn gua̱a̱th in ca thiec ɛmɔ ca lat thi̱n. Ɛn ɣöö ɛŋu ca lat ɔ ji̱ Pɛrisi kɛ Yecu. Ɛ thiec ŋu kɛ ci kɛn ɛ lat ɔ. Ci kɛn ɛ lat ɛnɛ. Kä bäth 18 ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ji̱ kɔaar Jɔn kɛn ji̱ Pɛrisi tɛkɛ mi̱th kä cu naath ben kä Yecu cu kɛ thiec i̱, kä cua jɛ thiec i̱, ɛŋu thɛɛk ji̱ kɔaar Jɔn kɛnɛ ji̱ Pɛrisi kɛ mi̱eth ɔ? Kä ci ji̱ kɔaaru mi̱eth thɛɛk. Cu thiec ɛmɔ cu tuɔɔk ɛnɔ ɛn ɣöö ɛŋu thik ji̱ kɔaar Jɔn ɔ kɛnɛ ji̱ Pɛrisi kä ji̱ kɔaaru ci kɛn thik. Ɛ ruac mi bɛc bɛc mi ci tuɔɔk kä ta̱a̱ yɛ guic ji̱ Jiwthith Yecu. Duŋni ɣöö ci Yecu wä loc ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä bäth 19, kä cu Yecu kɛ jiök, yɛ dee ja̱l kuën mi̱th ku thɛɛk, kä te cɔ nyaal kɛɛl kɛ kɛ. Mi ŋot cɔ nyaal kɛ kɛ kɛɛl, cikɛ mi̱eth dee thɛɛk. Yecu la̱t ni rɔɔdɛ ɛn ɣöö bä te na kɛɛl kɛ Kuäär. Ci nɛy diaal ɛn kɔ̱kiɛn kɛn ji̱ kɔaarɛ ci kɛn dee thɛɛk. Kɔ ti Yecu tëë kɛɛl ɛ kɛ. Kɔ thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ja̱a̱k thilɛ mi lät kɛnɛ ëë Yecu mi ŋi̱i̱ckɛ kukɛ lɔ nyuɔ̱th ŋɔaani. Kä ŋɔaani ti diaal dee kɛnɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wä nhiam. Kɛ gua̱a̱th ëëdan thilɛ mi lät kɛnɛ kɛ ja̱a̱k. Duŋni ci Yecu kɛ jiök i̱ bia la̱t ɛmɛ mi wa wä jiɛɛn, bi yɛn la̱t ɛmɛ bi yɛn lɔ la̱t. Jɛn ku Yecu rɔ luɔc ɔ ɣöö mi ti nyaal kɛɛl kɛ kɛ. Ci nɛy ti kɛɛl kɛ cɔ nyaal ci kɛn mi̱eth ci kɛn ɛ dee thɛɛk. Duŋni ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben mi po cɔ nyaal bɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Mi lo̱ni ɣöö mi wä Yecu mi wä jiɛɛn wä lia̱a̱dɛ ben. Ki luɔcdi ki jiɛcdɛ kɛ rɔ kɛ wee ro̱o̱l nhial. Mi wä gua̱a̱th ɛ wä ben. Bi nɛy diaal ti la ji̱ kɔaarɛ bikɛ la̱t ɛmɛ bi kɛn ɛ lɔ la̱t. Gua̱a̱th ɛn ci Yecu jiɛɛn ce̱tkɛ muɔ̱ɔ̱n la̱t kɛ jɛ muɔ̱ɔ̱n täämɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu Yecu ruac ɛmɔ cu la̱t. Ɛn ɣöö mi ŋot cɔ nyaal kɛ kɛɛl cikɛ mi̱eth dee thɛɛk. Kɛ ram ɛn lät ŋɔaani diaal ɛŋa ɛ jɛn Kuäär Yecu. Ɛ jɛn ram ɛn bi na ben luɛl mi nyuth na tëk mi nyuth na gɔɔy diaal ɛn dee tëk ɛna. Ɛ jɛn cu yu lar ɣöö mi te cɔ nyaal kɛɛl kɛ na ci kɛn mi̱eth dee thɛɛk. Bi ni̱n ben kä bäth 20. Bi ni̱n ben tin ba woc ni cɔ nyaal rɛydiɛn kä bikɛ mi̱eth thɛɛk ɛn cäŋ ɛmɔ. Ni kɛ gua̱a̱th ëë ca Kuäär Yecu ca naŋ wi̱i̱ jiääk kä Kalbari. Mëë cɛ dueer kɔn diaal mëë cɛ kɛ naŋ wi̱i̱ jiaath. Cu jɔɔc ni ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ la̱t dee bekɛ jɛ cɛ jɛ thuk. Ɛ jɛn ku kɔn la̱t ɛmɔ lɔ la̱t ɣän täämɛ. Ɣöö thɛɛ kɔn mi̱th ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci Yecu wä la̱t ɣöö gua̱a̱th ëë bi ben mi ci Yecu jiɛɛn rɛydan banɛ la̱t ɛmɔ banɛ jɛ lɔ tim kɛ jɛ. Ɛ jɛn ku kɔn Kuäär Yecu lɔ tim ɣän täämɛ kɛ thiek mi̱thni. Kä bäth 21. Thilɛ ram mi dee bi mi pay kɔk ka̱n kɛnɛ rɔ yop kɔc kɛ bi mi ci dɔŋ. Kä mi cɛ jɛ la̱t inɔ dee bi in pay kɔk rɔ cu cuk ɛ bɛ rɔ rɛɛt kɛ bi in dɔaaŋ ɛ bɛ rɛɛtdɛ jakä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ la̱t ni ta̱a̱ yɛ ci tuɔɔk ni kä Juudh. Kiɛ ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi ruac yɛ ci tuɔɔkä kɛ. Lät ni kɛ ta̱a̱ cɛɛtkä. Biɛy mi duaaŋ kɛnɛ biɛy kɛnɛ bi̱i̱ mi ji̱ di̱t. Ni ɣöö dee kä mat kɛɛl. Kiɛ dee kä kɔc kɛɛl in bi̱i̱ mi duaaŋ kɛnɛ bi̱i̱ mi ji̱ di̱t mi cɛ bi̱i̱ mi ci bi̱i̱ rɛɛt kiɛ bi̱i̱ mi ji̱ di̱t mi cɛ rɛɛt dee bi̱i̱ mi duaaŋ dee nyɔk mi parkɛ jɛ thi̱n. Nɛmɛ rot ni ta̱a̱ ëë tekɛ ji̱ Juudh kiɛ ji̱ Pɛrisi. Kɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱kä mëë tekɛ kɛ. Ëë ci pi̱i̱th rɛy cärkädiɛn. Kɛ ɣöö ci ciaŋ mi jiääk mi guic kɛn ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ciaŋ mi gɔaa cɛ pi̱i̱th rɛy cärkädiɛn. Ci Yecu kɛ nööŋ ruac kɛn kä kɛnɛ cop lɔɔcdiɛn. Cu ŋak nɔm cu tuɔɔk kä kɛ kä Yecu kɛnɛ bööth palä. Ɛn ɣöö nyuthɛ kɛ ciaŋ jiääk kiɛ ciaŋ ëë ci cuoth kɛ ca̱riɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋi̱i̱c kɛ naath kä bath kɛn ca̱r naath. Kɛ ɣöö cikɛ naath woc rɛy ŋäthkä Kuɔth. Cia ŋäthkä mëë ti naath thi̱n cikɛ naath woc thi̱n. Cikɛ naath wä ŋi̱i̱c kɛ cärkiɛn kɛn bööth palä ji̱ gɔ̱rkä kiɛ ji̱ Pɛrisi. Kɛ nɛy diaal ëë kɔn tëë ci bath ɛ cärkiɛn. Kɛn kulɛ rom kɛ Yecu kɛ ŋak nɔmɔ mɛ. Yecu kɛ cu jiök ɣöö cia bath rɛy cärkun. Ɣän ruac mi cieen ɛmɛ nyuthɛ ni kɔn ɣöö ɣän wanɛ kä Yecu Kritho. Mi canɛ wä kä Yecu Kritho bi kɔn ɛ nɛy ti gɔw kiɛ bi cär kɔn bikɛ gɔw. Ɣöö ci Yecu ruac mi ŋak nɔmɔ di̱i̱t ŋak kɛ ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ëë kɔn wanɛ kä Yecu banɛ min gɔaa ɛn bi kɔn kɛn banɛ wä jek kä Yecu. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn banɛ ka̱n jek thi̱n. Banɛ jek kä Kuäär Yecu. Nɛmɛ ɛ jɛn in go̱o̱rɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä cäŋ rɛwdɛ. Ɛn banɛ jɛ wä kuɛn ɛ nyɔk gua̱a̱th ci rɔ pal piny thi̱n ɔ. Bi nyɔk mi diany jɛ. Kɛ kɛn ni kä bäth 13 wänä kä bäth 22. Nɛmɛ ruac mi cuɛ ŋa̱ŋ. Kɛn gɔaa ɣöö wanɛ kä Kuäär Yecu bi kɔn wä nyuɔ̱th ŋuani diaal tin gɔw kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö ci Yecu kɛ kɔn kɛn rɛy dueeri kɔn. So ɛ liak te Kuoth dee cuɔ̱ŋ nɔ kä cäŋ nhiam kä cäŋ rɛwdɛ. Muk kɔn kä cäŋ diɔ̱ɔ̱diɛn. Amen, amen. Thank you. Ɛni kukɛ kɛ pal. Gɔaa. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Luɔtdɛ tɛth gua̱a̱ra. Kä cikɛ mi̱eth ji̱n kɛ rietku. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu bo̱th kɛ gua̱a̱rdin. Kä mi nɛ yiëëdu ciaŋ ciaŋ gua̱a̱rdin kɛ diaal bi liɛŋ bikɛ liɛŋ rɛy nhöökädu. Puɔth kɔ kä lɛy kɔ rɛy nhöökädu kɛ li̱w kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Ci lɔcdan tɛth kɛ lesson canɛ liŋ kä cäŋ nhiam. I mean kä cäŋ rɛwdɛ, ɣöö ciöt i̱ cɔal kɛ Levite kɛnɛ thiec kɛ kui̱ thak mi̱thni. Ci dämandan a lat kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdan tɛth. Lim nɛ yɛ ɣöö bia luny jɔk kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn kɛ ɣöö banɛ lesson in dɔ̱diɛn banɛ jɛ lɛ bɛ liŋ. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you.